Adekaz wife don come out to come talk say she no go ever look back again. Kim Kardashian and Kanye West divorce spark reactions online. My correct correct people dem, according to report from Times Magazine, Kim Kardashian and Kanye West, they don go their separate ways. So they don finally separate their divorce amicably on Monday, the 28th of November. Everybody just dey shout o, Nigerians here, they dey shout say 200K a month, because na wetin Kanye and Kim dey agree, say Kanye go dey give Kim for their children upkeep every month, $200,000. Ha! Omo, no be small money be that o. Hey! Even the 4.5 million house wey im bin buy, wey dey close to Kim house last year, the court say go still give out that one o. And im bin buy the house so that im go dey close to im children. So that one too na one of the properties wey e still leave for im children be that. So both Kim and Kanye West dey waive spousal support. So the couple's asset, including their properties, that one they go divide am based on their prenup. Na wow! The divorce wey Kardashian file for February 2021, wey she say na irreconcilable difference na im cause am, na im cause the end of their marriage wey reach almost 7 years. Ah, na wow! Una remember say the couple dem bin marry for a lavish wedding ceremony for Italy for inside 2014. Na wow, the two of them bin really really love each other. Kim Kardashian bin never ever marry anybody for that long, and up till now, una know say Kanye West still dey hear am. So people come dey talk say the money too much. First person say, anyone still wondering why Mikel Obi refused to marry his girlfriend? Why Wizzy refused to marry Jada? Why P Diddy refused to marry? Because those abroad women will love you till they marry you. Once they marry you, things they used to take in the relationship would now lead to divorce and break up a large sum of the man's finances. As at now, Kim should have been considerate. She may even be richer than Kanye as we speak. Tell me a man that married Kardashian that did not ruin. Sorry, Kanye. People tried to warn you. I thought he will escape the Kardashian curse. Na you cause them. All right, the second person say, how person go pay 200K for four children every month? The children dey chop diamond. This is how the white system have succeeded in making an average black successful man bankrupt over the years, although Kanye was never smart and lead himself to this mess in the first place. I mean, how you go open eye go marry Olosho Kim? World number one Olosho for that matter. You kpai well be that. Kim wey be hardworking woman, dey do well for all her businesses. Na you dey here dey insult. First person say, this guy is going through a lot, from billionaire to millionaire. A lot of business associates cut him off. Now 200K per month. They shall want to end him. Backstage one. The second say, women always catching out big time when it comes to divorce. Last last, all men should sign prenups. Then the third person say, what's special? None of them read to understand say the sharing of their properties go dey based on their prenup agreement. That money is just for the children monthly expenses. Then spousal support no join, as none of the spouse file for spousal support. Kanye no file, Kim no file. The money is for the children. I know it's much, it's much, but I no dey really see, you know, people dey complain and all that. Na just we here for Nigeria na who dey shout. But dem dey for abroad, maybe dem feel, oh, Kim and her children, they're already used to a particular standard of living, and this is what they spend every month, so they go come, you know, divide am. I don't know how they did it. I don't know how they came about the money, but the money much sha, I will not lie. All right, so my correct correct people dem, my own be say, even as dem don separate, wetin I wish dem na happiness, and may God just give them wisdom to take bring up their children together happily, so that the children go feel the impact of both parents. Talking about divorce wahala, Asiwaju wey be Adekaz wife don come out o, come talk one or two. As e be so, person no even know where she stand. Una know say her husband don marry another wife wey be Mercy Aigbe, wey be say dem just dey parade theirself for social media like tomorrow and next tomorrow no dey. Dey go vacations upon vacations, dey do jolly upon jolly. Una know say the man don marry, children don grow. Mercy kuku, her children ma don grow. So na e just be like say the marriage na unto jollification marriage. Na just for them to dey marry, dey enjoy theirself, they also dey get money there to take care of their children. Many people don condemn the marriage, while others support the marriage, say the man na Muslim. My correct correct people dem, the woman herself, nobody even know where she stand, because the man dey talk, dey say, "My wife, my wife," every day. But I never see them for one day do video or take pictures, or whether the man dey go there o. But I dey always see the woman dey do video with her children. That means she's a video person and a picture person. Then what is happening? Why is she not doing it with her husband? Na that one wey I no know. So she come post picture of their son, so cute, don grow finish. Na him she come write say, "There is no reason to look back when you have so much to look forward to." Ah, na I come say, ha, which one wey come be no reason to look back? Are you leaving the marriage? Are you leaving the marriage? What is actually happening? Because the other time, na so you come talk say losing someone who doesn't value you, say e no mean anything. I no fit really quote wetin she talk. But at the end of the day, e come be like say her mind still dey there. And she coming out to write these controversial things shows her mind is still there. Will I blame her? No, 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 I can't. This is a man that she has been married to for years, and the level been be for better, for worse, and she never even envision separation for once. So people don come out, come comment. First person say, "God bless you and the children in Jesus' name. You shall not be missing when it's time for you to enjoy the fruit of your labor." The next person say, "Men, eh? They will stain your white." See cute family that this man left. What on earth is he looking for again? See beautiful wife and cute children they have. Oh well, keep strong, ma'am. God got you. The next say, "Your kids are so cute and adorable. Sis, you already have it all. No need to look back. May God watch over them and grant you long life and good health, inshallah." The second person say, "It doesn't even worth looking back. Mami, you go on vacations and enjoy with your kids. Be happy as you can be and do whatever makes you happy." Igbenyi London, Oluku Ada, we shall all be here to witness it all. Well, this woman is also a beauty. I must say, her husband Adekaz has eyes for beautiful women, because Mercy too is also a beauty. Although me, I no even know wetin to talk on top this very mattress again, because some people come out come say, "To wetin the man for do?" Say body no be firewood na. Say body no be firewood. Say since the woman dey for United States for America, say wetin the man for do na say for continue to dey roast, since him dey here dey work for Nigeria. But I believe say they would have still worked it out, because some men dey intentionally dey send their wives go far away so that they will get opportunity dey misbehave. But since na something wey all of us we know say their religion permit, The level there be say make the man do am maturely and show equal love to both parties, because now I no dey see equal love. All right, so now thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.